Ngaˬ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo teˇ nyi le ngaˬ k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ ceh k'ai la chehˇ ve, yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve, ha ve shaˍ ve g'a hpu kaꞈ teˇ nyi le le k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ ceh k'ai la kuiˬ hk'aw teˇ nyi le le k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai chehˇ ve, co ha ceh kuiˬ lo Yeˍsuˆ hk'aˇ suh teˇ nyi le ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ peuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ leh, yawˇ a loˍ htaꞈ caˇ ve hk'aw, co ha yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai chehˇ ve, co ha ceh kuiˬ lo Yeˍsuˆ hk'aˇ suh teˇ nyi le ngaˬ k'ai chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ nyi kehˬ la teˇ nyi k'o, ngaˬ hui dawˇ law ve chehˇ kuiˬ lo g'a dawˇ suhˉ tiˉ hpehꞈ leh, ha lehˬ piˇ ve mawˇ miˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law leh, co ha yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai chehˇ ve, co ha ceh kuiˬ lo Yeˍsuˆ hk'aˇ suh teˇ nyi le ngaˬ k'ai chehˇ ve. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ le, hkawˇ yehˬ k'a chi nyi chehˇ ve le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ law k'o teˇ geh hkawˇ yehˬ na laꞈ mehˍ. Aˉ meh haˉ chi awˬ maˇ ไลฟ์สด laˇ ve nawˬ internet maˇ g'a law le. Hk'e paˍ hawˇ mawˬ internet maˇ g'a leh maˇ g'a ไลฟ์สด laˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chi awˬ hk'e ca hkaꞈ le. Hpaˆ nyi chi awˬ bon pawehˇ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ ti awˬ internet g'a leh ไลฟ์สด laˇ chehˇ ve mehˍ. Laꞈ sha jaˇ ve hkawˇ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh k'ai laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Awˬ caˇ leh chi teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ shaw hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui viˉ shaˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ k'awꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh yaꞈ puiˉ haˉ oˇ pawehˇ 16 pawˆ biˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh maˇ hpehꞈ k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh cuˇ daꞈ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui LEBC hpaˆ 24, 16 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aꞈ mi ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tiˉ k'o a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ ponˬ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ yanˇ laꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ suhˉ hawˉ lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'a hto g'a k'aoˍ maˍ g'a jeˬ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hto maˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ tcuh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui ponˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yawˇ hui g'a gu g'a hehnˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ g'a maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh nawˬ ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. K'awꞈ caˇ leh yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ a shaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ yuˬ caˇ leh g'awˬ yuˬ sheh piˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh chi hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve awˬ vuiˬ kanˉ g'a yuˬ laˇ ve sheh k'ai ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le bon lawˬ ve, liꞈ hpu g'aw ve, uˉ taˇ chiˇ aꞈ ve leh awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ hpawˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'a mui taˍ ve yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ geh nawˬ ve awˬ liꞈ awˬ hponˇ teˇ geh piˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve te k'ai hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ngaˬ hui a teˇ hkui g'a k'awꞈ hpehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve รายการ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ g'a gaˬ la ve chaw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ sheˍ. Leuˉ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ leh, nawˬ ve awˬ pon kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ leh hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ laˇ. Nawˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ hpehꞈ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a te hpehꞈ tuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ ve chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Htaiˍ hk'awꞈ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui yaˇ k'awꞈ le shi daꞈ kaˇ daꞈ te cawˬ ve law k'o, a peuˬ bon yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo mui peu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mui kuiˬ aꞈ biˇ a ve aꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh laˬ taˍ ve hkehˉ chaw shehˆ moˍ hk'e cawˬ ve yoˬ le. A k'aw peu teˇ moˍ k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ le, ศาสนาจารย์พงษ์ศักดิ์ สินธุมัต le, รองประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทย le. Hk'e te k'o, yawˇ geh laˬ taˍ ve yawˇ ve awˬ chawˇ le, ผู้ปกครองประชัน le, คริสตจักรภาคที่ 1 ve bon kawˇ a lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te k'o yawˇ kaꞈ laˬ taˍ ve yoˬ. ขอเชิญผู้ปกครองประชันครับ Hk'e te k'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ le, ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ Bon Laˆ le, TLCC Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo laˬ taˍ ve yawˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Ve hti hk'oˆ taˆ la le saˍ laꞈ kaꞈ. Hk'e te k'o, shehˆ moˍ teˇ moˍ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh laˬ taˍ ve le, saˍ laꞈ Caˬ Hkaˇ bon teˇ ca yoˬ le. Saˍ laꞈ Caˬ Hkaˇ bon k'o yawˇ k'o หน่วยงานพัฒนาและบริการสังคม le yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˇ jeˬ luˬ ve maˇ k'oˆ, loˍ ve awˬ ceuˬ le yawˇ a caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ nawˬ kaꞈ teˇ hkui taˆ la le. ในนามของคริสตจักรภาคที่ 24 ก็ขอขอบคุณท่านศาสนาจารย์พงศักดิ์ สินธุมัตินะครับ ที่ท่านได้มาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าให้กับพี่น้องคริสตจักรภาคที่ 24 และเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับท่านเพื่อที่จะนึกถึงเราเมื่อเห็นสิ่งนี้นะครับ Hk'e te k'o chi teˇ hkui le, saˍ laꞈ lonˉ Bon Laˆ yawˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te k'o yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ le. Hpaˇ nyiˇ chi awˇ ve pa htaˇ lonˉ htaꞈ taˍ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ ve tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui TLCC Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi awˬ hk'e nyiˇ shehˆ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ tanˬ leh hk'e teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ hpaw laˬ ve, chi teˇ hkui 20 hk'awꞈ hpaˇ oˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ hpaˇ nyiˇ chi awˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ peu laˇ leh hk'e Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ ca henˇ la leh hk'e henˇ awˬ leh hk'e ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve laiˉ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi awˬ hk'e laꞈ shu nyiˇ maˬ hpaw a ve, awˉ lawˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'e shehˆ hk'awꞈ hk'a biˇ henˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e teˇ haˍ pa ve teˇ shinˉ henˇ ve, 10 pawˆ henˇ ve mehˍ le nyiˇ maˬ hpaw ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o hk'e shehˆ hk'awꞈ hk'a biˇ henˇ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ kaˬ lo chehˇ mvuhˇ kaˬ lo caˇ leh hk'e shehˆ hk'awꞈ hk'a biˇ hk'a dehꞈ henˇ ve le. Hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e henˇ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˬ lo shehˆ hk'awꞈ ca chehˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e awˬ yanˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh hk'e, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ pa htaˇ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi ma pfuhˇ law k'o hk'e, teˇ haˍ pa ve aꞈ teˇ shinˉ teˇ shinˉ teˇ shinˉ ve chi awˬ shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ henˇ ve awˬ mehˍ le. 10 pawˆ a yiˇ uiˍ ve viˆ cha 10 maˬ, 10 pawˆ teˇ pawˆ henˇ ve aꞈ teˇ viˆ cha teˇ viˆ cha 10 pawˆ hk'a gaˬ henˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, teˇ haˍ pa ve teˇ shinˉ henˇ ve chi awˬ hk'e, haˍ pa ngaˇ maˬ awˉ lawˉ teˇ shiˉ aꞈ tanˬ leh hk'e henˇ k'ai tuˬ ve mehˍ. Hk'e k'o hk'e shehˆ hk'awꞈ hk'a biˇ henˇ ve chi awˬ hk'e, haˍ pa hkawꞈ maˬ htaˇ henˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e ใบสมัคร cuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ a ca leh bawˇ geh faꞈ taˉ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ kaꞈ mvuhˇ a ca piˇ sheˍ te leh hk'e ดนตรี g'a maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'a gaˬ oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ geh ใบสมัคร teh taˉ tuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi LEBC awˬ moˍ jaw yaꞈ puiˉ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo, saˍ ma na hkaˇ bon leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi oˇ hpaˆ teˇ chi te leh chaw teˇ g'aˇ tiˉ taˆ la tuˬ te, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ suhˍ leh a lo mvuhˇ hk'awˇ nuˬ jaˇ peuˬ e yoˬ. Teˇ k'o la lehˬ, aˉ hkawꞈ k'awꞈ suhˍ k'awꞈ leh k'awꞈ viˉ taˆ leh chi k'awꞈ na e la le a shehˍ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ bon maˍ ve kaꞈ chi sheˉ teˇ g'aˇ naˬ sheˉ laiˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ hk'a biˇ g'a chehˇ a dawˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, aˉ hkawꞈ ca mui ju chehˇ ve kaꞈ, teˇ hk'e k'o haˉ laˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a teˇ geh te tuˬ awˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ le hk'e k'o, ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui shawˉ awˬ k'o a ma kanˉ cawˬ ve le k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi chi ma gaˬ la ve aꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ, nyi paˍ saˍ laꞈ Htaˇ Vaˇ Chai nawˬ ngaˬ hui baꞈ te ve hpawˇ le, oˇ hk'e hpawˇ oˆ lo ve te leh awˬ hk'e te leh, yawˇ kaꞈ gaˬ la leh awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve, shawˉ k'o kanˉ henˇ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ lawn daꞈ ve naˉ, suhˆ chi hpawˇ caˉ daꞈ ve le, suhˆ chi yaꞈ shaˉ ve, ngaˬ hui hk'aw yaˇ nawˬ yaˇ suhˆ chi geh awˬ chehˇ leh awˬ hk'e heh te caˇ ve, uˍ htaˇ yaˇ awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve le, heh te caˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh chi chi shuˉ shawˉ hk'a dehꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, oˇ ve kaꞈ teˇ lawn henˇ tuˬ mehˍ shawˉ le. Oˇ ve kaꞈ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn k'o awˬ hk'e baꞈ te hpawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui chaw le, awˬ ve naˉ cheuˬ ve chaw htaꞈ kuˬ leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ awˬ lawn hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ chi ve awˬ lawn laiˉ lawn cawˬ le, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ pa haˉ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh kehˇ hk'aiˉ g'a tuˬ ve chi shawˉ pawˍ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ ve awˬ lawn a ciˉ maˇ k'oˆ a le, ngaˬ hk'e a sheh shaˍ yaˇ shaꞈ teˇ a ciˉ k'oˆ laˇ-oˬ. Ngaˬ hk'e หน่วยงานพัฒนาและบริการสังคม le, สภาคริสตจักร hawˉ lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ponˬ laˬ htaˇ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ k'oˆ le, baꞈ te hpawˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ pa haˉ cawˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ laˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te leh awˬ hk'e ga daꞈ g'a ve hk'a shuˍ, ga chehˇ ve le. Teˇ geh kanˉ ho te chehˇ ve, teˇ hpaˆ le le awˬ hk'aw lo kanˉ ho te chehˇ ve mehˍ le. Hpaˆ teˇ te leh 20, 45 hk'a gaˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpawˇ pa haˉ cawˬ law k'o kaꞈ, laˬ le laˬ leh awˬ hk'e awˬ chawˇ ca mui daꞈ laˇ oˇ kaꞈ, สภา le piˇ suhˍ leh hk'awꞈ nawˉ lo laˬ leh awˬ hk'e, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kanˉ ca toˇ hiˇ ca nyi la kaꞈ hpehꞈ mehˆ lo kaꞈ teˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ moˍ ceh tiˉ kanˉ te mehˆ laiˉ moˍ laiˉ cuˇ cawˬ ve le oˇ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ hk'aˬ ve hpawˇ pa haˉ cawˬ kaꞈ laˬ leh awˬ hk'e, laˬ leh oˇ kaꞈ laˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ jehˇ laˬ leh กาแฟ tiˉ ca dawˬ la le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ shaw g'a ve hpu taˇ 8311 baꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e te leh shawˉ pawˍ mvuhˇ lawꞈ k'aw hkawˇ yehˬ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ lawn g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Shehˆ pawˆ pawˆ g'a k'oˆ ma vaiˇ jaˇ k'o ngaˬ maˇ vaiˇ dawˇ ve le. Vaˇ diˇ le, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ moˍ, ห้วยจักขะ, ห้วยบุงหมู เสรีธรรม ซากุระ Hkiˬ mehˆ aiˉ leh vaˇ diˇ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ. Vaˇ diˇ awˬ lawn teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ moˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ ห้วยจักขะ, awˇ maˬ teˇ maˬ ห้วยบุงหมู nyiˇ lawˉ teˇ lawˉ awˬ lawn teˇ maˬ เสรีธรรม, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ซากุระ, shehˆ maˬ teˇ maˬ Hkiˬ mehˆ aiˉ, awˇ maˬ teˇ maˬ vaˇ diˇ suhˉ. Yaꞈ puiˉ bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˍ hpeˇ hkehˍ daꞈ tuˬ ceˇ mehˍ le. Eˍ daꞈ ve naˬ hkehˍ daꞈ ve naˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e teˇ pawˆ teˇ caˉ leh hkehˍ hpeˇ hkehˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ caˉ leh shiˍ daꞈ piˇ shiˍ daꞈ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e ceh awˬ yanˇ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ 299 maˬ le. Chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ bon daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Daꞈ mehˆ hpu 26 awˬ hk'aw lo chehˇ la le. 299, nawˬ a loˍ hpehꞈ ve. Chaw maˇ jaˇ mehˍ, hk'a biˇ mehˍ. Awˬ jaˇ awˬ kaꞈ chaw maˇ jaˇ. Chaw maˇ jaˇ law mehˍ le.